Comme vous l'avez constaté, l'usage des fonctions est très intéressant déjà au sein d'une même page. Nous allons voir maintenant comment peut-on externaliser ces fonctions pour en disposer dans toutes les pages du site. Pour cela, nous allons devoir donc enregistrer la déclaration de la fonction dans une nouvelle page. Nous allons prendre par exemple une nouvelle page toute simple. Et nous allons donc indiquer des balises PHP pour stocker cette fonction. Nous allons enregistrer cette page dans le répertoire où nous nous trouvons actuellement et nous allons la nommer, donc en l'occurrence fonction.inc.php. Donc si nous retournons maintenant dans notre déclaration, en lieu et place de cette déclaration, nous allons donc utiliser une fonction require qui permet de rappeler donc le fichier que nous venons de créer, inc.php, voilà, point virgule, et théoriquement, tout cela devrait fonctionner comme avant dans cette première fonction externe, que nous avons d'ailleurs enregistrée sous fonction externe dans fonction, pour le mettre à jour. Voilà. Nous allons enregistrer maintenant cette deuxième fonction au même endroit que la précédente, donc dans fonction. Nous allons la nommer fonction externe 2. Donc cette deuxième page, fonction externe 2, donc, va utiliser le même fichier commun, fonction.inc, que nous avons ici. Je vais tester donc cette page maintenant dans un navigateur. Fonction, nous allons cliquer par exemple sur la première fonction externe que nous avons réalisée. Nous voyons que ici le programme fonctionne normalement, comme nous l'avions fait initialement. Je vais revenir ici et tester la deuxième fonction externe qui fonctionne donc à l'identique de la première. Les deux pages contenant des fonctions, des appels de fonctions, fonctionnent donc avec une même ressource commune qui est ce fichier fonction.inc.php. Là, l'intérêt, je pense que vous l'avez compris, est encore plus important que dans le cas d'une déclaration en tête de page, puisque c'est tout le site qui permet de bénéficier en fin de compte des avantages qu'on avait énoncés tout à l'heure, à savoir l'avantage de la maintenance. Si vous désirez donc modifier des paramètres, il suffit de modifier les paramètres dans ce fichier de déclaration de fonction. Et d'autre part, tous les codes seront mutualisés en un seul endroit. Avant de conclure avec cette leçon, je tiens quand même à vous préciser quelque chose. La fonction require que nous avons utilisée ici est différente de la fonction include que nous avions utilisée précédemment. En effet, cette fonction est un usage vraiment spécifique à la déclaration de fonctions. Et si par exemple nous envoyons deux déclarations successives, comme je viens de le faire, cela va donc générer une erreur, puisque les fonctions ne doivent déclarer qu'une seule et même fois. Si je suis sur le 2, j'appelle donc ce fichier, vous voyez, donc on ne peut pas redéclarer deux fois la même fonction. Pour éviter ce genre de problème, il est néanmoins possible d'utiliser une fonction require plus avancée que celle que nous avons utilisée, qui s'appelle donc require once. Voilà, par exemple, nous allons utiliser deux fois la même fonction. Cette fonction, étant plus avancée, va détecter que la fonction a déjà été appelée et ne va pas générer d'erreur. Nous allons tout de suite le constater si nous enregistrons et nous passons donc dans notre programme et nous actualisons. Nous n'avons plus d'erreur comme nous l'avions avant.